À quali tocca purtà u testimoniu di a lingua un chilometru appressu à l'altru. U cullettivu Parlemu Corsu mubiliseti sanu da Sartè à Cavru, eletti, insignanti impegnati da sempri, ma dinò ghjovani di paesi francati è ancu spurtivi avvezzi à parcorre longhe distanze. Moi, je voyage beaucoup. Je vois que, par exemple, au Japon, en Thaïlande, au Vietnam, il y a vraiment un esprit de préservation de la culture, de protection des langues. Et je pense qu'il faut faire tout ce qui est possible pour protéger cela et pour le valoriser surtout. Certi associ, merie o turisti danu soldi per a prima volta. À ringrazià à u merri. Simu vinuti tutti inseme, cù u cunsigliu municipale, u merri, primu aghjuntu, un cunsigliere, è riprisentemu a meria, l'associu di u paese, è dinò Atalà, ci hè u gruppu Atalà perchè ci hè u cantadore quì. U scopu sarà di finanzià azzioni d'amparera o ancu traduzzioni di filmi, andendu versu una sucetà bislingua. Franchemu dui bocchi, quantunque. Ma l'avete pussutu veda, ci n'hè chì sò capaci à pigliassi di curaghju pà circà di, quantunque, corra, è sò numerosi. Pianu, pianu, pianu. À ogni tappa sò menu di 10, ma più di 100, insomma. Aghju vistu passà sta corsa, ma pà u corsu ci n'hè pocu mondu. Ùn si pò paragunà millaia è millaia di participanti ingagiati per a Korrika, manifestazione per u bascu chì hà ispiratu Corri in Lingua. È in Taravu a maiò parte di i ghjovani tene a pratica di u corsu è l'ambianza hè simpatica. Ci hè a scola bislingua di Pitretu Bicchighja è aghju fattu 4 anni in cullegiu. È cusì parlemu corsu incù a famiglia, ancu megliu in paese. Sciaccamani è risa à l'ultimi chilometri, s'allonga u curteghju, porta una gioia è ancu una fiertà à quelli chì anu mancatu a so tramandera. C'eranu i me quattru figliulini chì facianu a corsa, circhemu di richjappà l'affari cù i figliulini. Ancu senza cuufficialità, simu sempre à tempu per discorre in lingua nustrale. L'edizione da vene si tenerà in u circondu aiaccinu.